Snake. Dim. Snake egg. Oh, okay. It's catch of the day right there. Fresh snake eggs mean only one thing. All of that was worth it now. Big. Big cobra. Yeah, baby. Heavy. Yeah, baby. Baby. I can see his tongue and everything. See, we got it, bro. We got it. But they haven't got it quite yet. And unlike Dulu's captive cobra, this one's wild and bursting with venom that can kill in minutes. The real deal bit now. তবে ইস্টান আমার লগে কষ্ট করতে বেশি মাটি উটি কুবাইছেন তবে তুমি আমার লগে সাহায্য করবা Cool, let's do this. Thank you. After just a week's training, Easton is inches from his first real catch. This is awesome. There's the cobra head. Because it knows one. Dulu tries to expose the tail so Easton can grab it. Trying to get the head to go back in. Yeah, because we want to grab the tail, don't we? We don't want the head. Here we go. There you go. That's it. Oh. But the snake begins to turn, and Dulu decides to take matters into his own hands. Here she goes. Watch yourselves, close. Seeing the cobra, the villagers leg it. Wait. 1 minute. এদিকে আতি আমার ডাইনিং রুমে আসনা না ঘন্টা দিয়ে কইছে চাপ দিতে কি বুঝছ তুই ফোন হারা দিনে বুঝে তো আমি দিনে বুঝিনি আস্তান ভাগ করে দে হয় না Okay, no problem. Go where, yeah, now. সাবধান অপরগুলোর মধ্যে যাওয়া যাবে না সারিয়ে দে বাস Hey! As Easton holds the snake, না কাটাল দে বাইরে Dulu milks it of its heart-seizing venom. sit down হয় নি না That's what we gotta do. Oh, that's wicked. এটা বিষ There's the venom, boys. আস্তে That's it. Maybe you're right. And having rendered it a little less lethal, Dulu lets Easton test himself one-on-one against a wild and pretty angry cobra. ভুললে হবে না ঘুরতে হবে না ইংলিশে বলো এক জায়গা খারাপ এক জায়গা পিস্টল Yes. Okay. Yes. No. Yes. Yes. Okay. Yes. Hey, very good. Easton does it. Very good. সাব্বাস এই যে এত কষ্ট করে যা ট্রেনিং দিলাম আমার খুবই গর্ব হয়েছে এর জন্য আমার কথাটা খুব সুন্দর বুঝতে পারছে বা মানছে আমার কথাটা এই আমার জন্য ছাত্র এক নম্বর I'm well happy that I found the first cobra, deadly, bloody, man-killing cobra, and I found it first, so I'm well happy, man. And yeah, baby, I'm a snake catcher now. Snake catching that. Me.